Hai guys, ketemu lagi di channel kita. Sekarang kita akan unboxing. Ini dia Crocodile Dentist. Ini kalian pasti tahu ya. Apa namanya? Ini teh namanya apa? Krokodil. Buaya. Buaya. Itu buaya. Nah, nanti kita buka mulutnya dan kita pencet. Kalau kita ke kiri tadi itu kalah ya. Kasih kita challenge. Ini cara-caranya. Kalian udah lihat ya. Oke, langsung aja kita mulai. Let's get started. Oke, langsung aja kita buka. Wow, ini guys buayanya. Nah, ini kita buka ya. Caranya seperti ini. Kalian dengan mata yang ada di sudut-sudut sini ya, kita buka. Nah, ini ada gigi-giginya, tapi cuma di bawah aja ya. Langsung aja kita sweet. Oke, pertama Kenzi ya. Kenzi akan menekan ini. Oke, sekarang aku menekan ini. Sweet. Terserah sih mau apa aja. Aku tuh ya. Terserah pin yang mana aja, terserah kalian. Karena ini gak harus sama kayak aku ya. Sweet. Terserah Kenzi mau yang mana. Oh guys, aku kegigit, jadi itu nggak terlalu sakit. Ini tuh kalau ini tuh nggak boleh pas waktu balita ya. 3 tahun juga nggak boleh, 4 tahun sih udah boleh, tapi kayaknya masih sakit. Ini gara-gara agak sakit, aku aja ini agak sakit gitu. Jadi kalau balita itu belum boleh. Kenzi juga sih agak sakit gara-gara masih 5 tahun, aku 8 tahun. Oke, kita main lagi ya. Kita buka giginya. Sebenarnya aku mau dia digosok gigiin. Oke, Kenzi langsung 3. Kita langsung challenge sekarang. Pas. Aduh. Ini sakit guys. Lihat ini mata dia serem. Nah, ini ada bolongan gitu ya. Aku nggak tahu ini buat apa bolongan ini. Oh ya, gara-gara diginiin, jadi ada bolongan ya. Ini tuh lidahnya. Matanya marah banget. Ini kakinya kayak kodok gitu ya guys. Lihat. Oke. Oke, ini kayaknya gigit deh. Gigit, ini kayaknya gigit. Aduh. Oke guys. Gantian Kenzi belum. Kenzi belum. Sekarang Kenzian ya guys. Kita cobain dia untuk menekan gigi. Sakit. Nggak sakit. Oke guys, jangan lupa kalian kalau mau nonton sampai akhir, kalian harus subscribe, like, comment, and share. Jangan lupa ya, kalian klik subscribe. Terus kalian pencet merah itu jadi abu-abu dan kalian pencet kayak kling gitu ya. Terus, kamu harus like ya. Aku bakal bikin video mainan yang lain kalau udah 3.000 subscribe. Jadi kita akan main yang lain ya. Kita tunggu. Oke guys, jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. And jangan lupa ya. Dadah. Bye bye.